Hallelujah, hallelujah. Sinya semolia. Siyawamngena amandla kaMoya Ngcwele. Siyamngena intambiso. Yavala isiphambano. Hamba nani masikana. Elamaya lamandosa kamoya. Kulisa bazalwane ekuseni egameni likaJesu Kristu. Oh, hallelujah. Yes, Lord. Oh, Jesus. Ay, brazo ya cambia. Oh, hallelujah. Hey, hallelujah. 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 Shalom, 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 shalom. Shalom, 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 shalom. Nkulunkulu wethu siyabonga ekuseni uthando lungaka osinike lona ukuba kuthiwe singabantwana bakho. Wanikela ngendodana ezelweyo kuba ukholwa yona angabi nephutha lokubhubha kodwa phile nguna phakade. Nkulunkulu siyabonga ekuseni Thixo wethu namandla ukufika kwethu kule ndawo besingenawo amandla okuhamba size sifike. Nkulunkulu sincedwe nguwe ngamandla esiphambano ekuseni Nkosi. Nanti phela ibandla lakho Nkulunkulu wa nazi inhliziyo namba bangcwele. Uyazi izinto ebebezilwa kusukela ngomvulo okuzofika manje Thixo wethu wabanqobela. Ewe Nkulunkulu ngizothi kuwena iba kanye nathi nakulona lolu hambo esiluhambayo impesilwayo sicela ukungabi sodwa kodwa sicela ukuhamba nawe njengoNkulunkulu. Hallelujah. Sithwale Nkulunkulu wethu njengoba ubathwala bakho ekuseni sikhulekela amandla kaMoya Oyingcwele sikhulekela intambiso evela kuwena sikhulekela umlilo Baba wethu onamandla ongehla uqothule Baba wethu ongcwele wephule imsetari yeLebanon uphuzise imbabala ungene la kungangenwa khona uphinde uphume la kungaphunywa khona ngena nathi emlilweni Baba wethu ungawuqishi kodwa ungene nathi Baba wethu onamandla sicela ukuba wezwa amandla esiphambano Baba wethu olungile noma indlela yathi ingaba yinde kodwa lilunge ijoka ungasihluphi umthwalo Nkulunkulu siyabonga ekuseni Nkulunkulu wethu sizwa amandla avela kuwena sizwa inkazimulo evela kuwena sizwa ukunqoba kuvela kuwena sizwa ukwahlula kuvela kuwena impela nalasidlula khona basingenawo amandla kodwa amandla siphambana akula kwabaphuphayo Yohana silakanana lamadimona bakatha ngathi
wamanathi wena waba uNkulunkulu wathu wayikhosi inkemba wayidabula imikhonto wadabula amahlane igazi lakho aliphila kuze kube phakade awehla wafa wavuka ngosuku lwesithathu usezulwini usimele baba wathona amandla siyabonga sizahlula ngegama lakho sizonqoba ngegama lakho sizahlula ngegama lakho kuyaguqa konke kuyakhathama egameni likaJesu ndiyanemimoya ndiyanamadimoni aphambana nezwi lakho